Sabanyak kato-kato ayah bapitaruah ka kami, tu samo jo padi boneh satangkai, indak saincek jo nan ampo, bak kayu tareh samato, indak bacampua jo pangubak. Jo tangan kanan ambo ganggam, jo jari manih kami punjuangi, sampai dilatak dalam ati, disimpan dalam batang tubuah, dikunci dalam sanubari. Kok lai umua samo panjang, kok ayat dikanduang badan, ndak kami kalupoan pitaruah ayah tu doh, Yah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu, anakku remaja Islam, setiap saat selama paru-paru dan jantung kita, ginjal dan buah pinggang kita, limpa kita, yang semuanya barang mati, ditiupkan oleh Allah roh, maka dia bergerak sepanjang usia kita. Walaupun ada kita yang lupa masa yang lalu, dari sekarang sampai kita meninggal, selalulah lidah dan hati kita memuji kebesaran Allah. Dan semua alat-alat itu dengan takdir Allah bergerak. Maka setiap napas kita turun naik, mari kita selalu memuji Allah setinggi-tingginya dan bersyukur dengan nikmat-Nya sedalam-dalamnya. Semoga hidup kita ini pertama sesuai dengan salam dalam Islam, kita mendapatkan keselamatan. Salam yang kedua dibaca warahmatullah, juga kita akan meraih rahmat. Wabarakatuh, dan juga hendaknya kita mendapatkan berkah. Kalau hidup kita telah selamat dan dilimpahi rahmat oleh Allah dan diberikan berkah, apapun yang terjadi, cobaan, ujian, berat atau ringan yang datang dari Allah, maka jiwa kita itu tidak akan pernah goyang. Itulah salam yang indah diucapkan sebelum kata-kata lain diucapkan. Yang memberikan selamat Allah, yang memberikan rahmat Allah, yang memberikan berkah juga Allah. Di mana kita bertemu, di mana kita memulai suatu acara, Kita baca ini dulu sebelum membaca yang lain. Semoga jamaah Masjid Raya tertua yang kata anak saya tadi sudah lebih dari 3,5 abad. Saya lihat kemarin Masjid Godang di Koto Nampek, tonggaknyo juo teliang tapi ndak rabah. Tonggak iko ado nan tak luruih, bengkok kayunyo. Tapi entah bagaimana cara orang dulu membikin. Jadi, walaupun mereka belum pernah ada yang kuliah di Fakultas Teknik, tetapi kaum muslimin yang terhormat, mereka itu lebih pintar daripada kita sekarang. Dan masjid serta rumah adat itu ndak lurus pasangnya. Begini, konon dalam sejarah disampaikan, karena nenek moyang kita ini dulu asalnya dari Asia Tenggara di sana, mereka sampai ke negeri kita Nusantara ini dengan kapal. Kapal itu bentuknya juga begini. Kucuik ka bawah, kambang ka ateh. Dan begitu pula orang tua-tua kita mendesain rumah. Asal rumah gadang, ndak ada yang lurus itu. Begini. Itu pakai rasuak jo palanca, pakai paran jo kudo-kudo, kemudian pakai kasau jo lae. Satu sama lain itu saling menguatkan. Kiro-kiro alah ado alat berat dulu ko? Ndak ado kan? Artinya apa? Orang tua saya mengatakan, kalaulah ditabang kayu di rimbo, untuk apa? Untuk rumah gadang, untuk masjid, untuk surau. Itu kayu nan lah tatabang tu, ado seurang nan maelo, dima parumahan ka dibuek. Nah, sampai sekarang yang masih begitu, bapak-bapak, orang Padang Pariaman. Di Baso lah ilang, Pak, ndak ado lai. Ya kan? Ka mairiak padi se awak kini, Pak, bisa 4 ari. Batagakan tenda di dalam sawah tu. Diansua se basamo-samo anak baranak. Kalau dulu bapak-bapak mangecek sajo urang di Pondok Rundo, kito mairiak padi si anu, itu 2 jam salasai. Sekarang semuanya diukur dengan uang. Itulah perputaran masa, sakali aia gadang, sakali tapian baraliah. Malah papatah kini tingga di papatah sajo lai. Banyak kito nan tak maamalkan papatah nan kito baco tu. Mungkin yo tamasuak ambo. Kaum muslimin, dan masjid yang seperti ini sudah bertahun-tahun, tonggaknya tidak lurus. Tetapi orang yang beribadah di dalamnya dulu dipimpin oleh ulama-ulama besar. Tonggaknya bengkok, tapi hatinya jujur. Mudah-mudahan kita sekarang ini kembali seperti itu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Setelah kita bersyukur kepada Allah, kita berselawat kepada Nabi dengan membaca Allahumma salli ala Muhammad. Semoga kita dipertemukan Allah nanti di dalam sorga Firdaus dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang saya baca tadi terdapat di dalam surat Al-Anfal ayat 30. Ayat ini ada asbabun nuzulnya, penyebab turunnya. Apa penyebabnya? Kaum muslimin, orang kafir Quraisy atau musyrik Quraisy melakukan makar, tipu daya untuk membunuh Nabi. Kemudian kaum muslimin, setelah mereka itu matang melakukan musyawarah dan tidak diketahui oleh orang Islam, namun tipu daya mereka itu dikalahkan oleh Allah. ويمكرون, mereka menipu daya untuk membunuh Nabi, Allah menipu daya pula. والله خير الماكرين. Tipu daya Allah ndak bisa dikalahkan oleh tipu daya manusia. Ayat ini mungkin jarang dibaca oleh manusia, kecuali yang taat dan beriman. Berapa banyak tipu daya semenjak Nabi Adam dilakukan oleh umat manusia sampai kepada Nabi Muhammad, sampai sekarang tidak ada Allah itu yang kalah. Yang melakukan tipu daya di zaman Nabi Adam, anak beliau namanya Qabil. Yang melakukan tipu daya di zaman Nabi Nuh, istri beliau dan anak beliau Kan'an. Yang melakukan tipu daya di zaman Nabi Lut, istri beliau. Dan yang melakukan tipu daya di zaman Nabi Musa, Fir'aun. Yang melakukan tipu daya di zaman Nabi Ibrahim, Namrud. Nah, baca ayat ini kembali, baca Quran kembali, baca sejarah yang Al-Quran itu 2/3 lebih itu isinya sejarah. Tidak satu pun penipu daya itu yang menang. Ah, di nagari awak itu lo nan tajadi kini. Dilakukan tipu daya untuk membacking narkoba. Dilakukan tipu daya untuk membacking judi online. Ya kan? Lah bajalan batahun-tahun. Ya kan? Kemudian dibukakkan oleh Allah sekarang. Dengan terjadinya seperti itu, walaupun manusia ko bisa sarupo sampo, sampo kan licin, Pak. Itu buihnyo banyak. Ya kan? Tapi para jamaah yang terhormat, dengan buih dan busanya yang banyak itu, dia yang menjadi licin dan dia yang tergelincir. Ah, ini yang dimaksud oleh Allah, "ويمكرون", lakukanlah tipu daya. "ويمكر الله", Allah akan menipu daya pula. "والله خير الماكرين." Kaum muslimin, ada ndak terjadi di nagari awak itu kini? Nah, jadi banyak orang, Pak, dengan kekuasaan, dengan kedudukan, melakukan tipu daya, katanya akan mulus saja. Kalau nan baiak ditolong urang mandoakan mah, Pak. Kalau nan baiak awak lakukan, nyo doaan dek urang. Ndeh, mudah-mudahan usaho apak ko bak pasang masuak muaro, bak pucuak di lancaan, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cuncin subang lah buliah, nak pacar bini nan dapek. Mungkin semua orang akan mendoakan begitu, kalau usaha itu usaha yang baik. Kaum muslimin, kalau kito caliak kini, bapak-bapak, oknum-oknum yang terlibat sarupo itu tu, lah sarupo kayu rabah. Kayu kalau tagok, Pak, banyak batangnyo tampaik basanda, ureknyo tampaik baselo, daun bakeh balinduang, kapanasan tampaik bataduah, kaujanan. Tapi banyak kayu gadang ko ndak tahu, nan manimpo kayu gadang, Pak, apo? Nyo ndak ado tapijak lai no. Karano nyo tinggi. Tapi dia ndak sadar, suatu saat akan didatangkan Allah angin puntiang baliuang, angin limbubu, angin topan, topar tornado, topar lanino, bermacam-macam namonyo di lua nagari. Apobilo kayu lah rabah, baralah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ah, sudah tu manyasal tu. Ah, begitu manusia ini. Karena apa? Ndak mau membaca sejarah. Sejarah yang akurat itu ada di dalam Al-Quran. Nabi itu lai sampai tabunuah dek urang Quraisy? Tidak. Kenapa tidak? Karena dikasih tahu oleh Allah. Caro Allah magiah tahu, ah. Ambo samaso ketek dulu, Pak, diaja ka sawah ka ladang dek urang gaek. Sambia mamangkua sawah tu, Pak, tu banyak baluik dapek. Indak sangajo mancari baluik awak tu. Tiok dibaliakan tanah tu, tanah sawah nan lunak tu, kalua baluik. Ah, kalau kini ndak ado co itu lai. Kenapa? Karena tanah itu sudah kena pupuk kimia, sudah kena racun tiodan, dan segala macam racun. Maka kena kimia itu dia ndak subur lagi. Malah sawah dalam ndak ado kini lah, Pak. Dulu ado sawah inggang dado ko awak tanam, ah. Kalau ari ujan-ujan awak mangkua sawah tu, sudah mamangkua tu ndak tangguang banyak makan. Lamak makan. Ah, baluik dapek lah tu. Jadi baluik nan ado kini itu ndak di dalam sawah lai, Bu. Pailah ka Piladang, pailah ka Tanyuah, ditaranakan urang lai, Pak. Babuek tampek khusus, bagiahnyo makan. Dalam sawah ndak ado baluik. Iya kan? Jadi nan namonyo zat kimia, tanamannyo rusak. Jadi apak-apak kaum muslimin, pagi-pagi tu nasi lah makan walaupun saketek, jan mi jo. Lah banyak paruik nan bapotong, Pak. Ndak kalua buang aia tu, mi tu mambaku di dalam. Karanonyo kimia. Alah banyak paruik urang nan bapotong tu. Iya kan? Akhianyo potong abih, ah, di siko buang aia ni. Bakaluan di rusuak tu. Urang kan banyak. Ah, makan lu? Ndak, makan mi salah. Makan, ah, makan mi salah. Iya kan? Jadi yang namanya kimia ini, tumbuh-tumbuhan pun rusak, talua baluik punah dinyo, dan bagi kita, kita makan. Ado sopir-sopir, Pak, ya kan? Diacok bajalan malam, ah, minum Supradin talua, minum M150, minum Kratingdaeng. 45 umua tu, usus tu lah putuih. Karano, ah, makanan tu tajam, minuman itu tajam, putuih-putuih usus ni. Ya. Urang dahulu mah ado itu panyakiknyo, Pak. Nan nyo makan pagi tu nasi. Sudah tu minum kawa, beko sadang ka sawah, pisang batu baabuih, diagiah karambia, diagiah garam saketek. Tu minum kopi paik. Ndak bagulo. Kopi paik tu ndak pakai sariang tu doh, bakacau sadalam galeh tu. Jadi, kutiko ambo ketek dulu, dek acok maawai baluik sadang ka sawah, tangan ambo ko jo kaki ambo ko dibutie, Pak. Tambah lamo, tambah banyak butie ko. Lah malu lo awak pai sekolah. Aba caro mailangan butie tu, ya kan? Dikikih jo kiki nan mulo tumbuah tu, tu diagiah spiritus jo kunyik. 2 ari matinyo. Anak-anaknyo tu mati sadonyo. Urang Quraisy, kapia Quraisy, maliek agamo Islam nan dibao Nabi kutiko tu samo jo butie tumbuah di tangan. Induak Islam tu sia? Rasul. Maka Rasul itulah direncanakan dibunuh. Kalau induaknyo ko lah dibunuh, nan lain takuik lai. Akan matang rencananyo tu. Anyo kumpualah petinggi-petinggi Quraisy. Nan eselon sajo, nan staf ndak buliah datang. Nan datang tu pakai kokarde, ya kan? Dan mempunyai disiplin ilmu spionase yang luar biasa. Ndak buliah sembarang urang. Yang bisa berbahasa tidak dengan bahasa biasa, tapi bahasa kode. Nah, namonyo tu. Alah bakumpua urang Quraisy tu basamo-samo di suatu gedung yang tidak diketahui oleh Nabi, ndak diketahui oleh orang Islam. Pamimpinnyo tigo Abu, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan. Nan tak sato cek Abu Tungku sajo. Apa kata pemimpin rapat ketika itu? "Kito pangaan Muhammad. Kalau dipadia jo nyo, samo Muhammad ko jo limau di alahan bandalu agamo awak dinyo beko. Kito pangaan inyo," cek. Kelompok-kelompok orang yang rapat itu melakukan diskusi, ada yang mengatakan Muhammad itu ditangkap, dirantai, dimasukkan ke penjara. Itu rencana. Yang sekelompok lagi mengusulkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diusir di kampuang, ditinggian janjangnyo, ditinggaan sacaro adaik, mati ndak dijanguak, baralek ndak dituruik, disisihan. Karena dua usul tadi, maka dilakukanlah pemilihan. Nama suaro nan banyak biko, itu usul nan ka dipakai. Sadang urang mamiliah-miliah ko, Pak, tadanga urang manyumpah di lua. "Mati mampuihlah kalian nan sadang rapek ko," cek. Ya kan? Sirah talingo Abu Lahab danga. "Caliak kalua pilah, tangkok sia nan manyumpah tu." Caliak di pintu di lua tu, urang gaek duduak, badannyo lah kuruih, kapalonyo boleng. Kalau di kampuang ambo dibaso boleng. Di Padang disabuik urang botak. Ndak ado abuaknyo, lai licin kapalo tu. Ah, tu bibianyo di ateh ko pakai kumis, pi tigo alai di suok, tigo alai di kida, panjang, samo jo lele dumbo. Matonyo celek sabalah. "Pak," tanyo cek, "Pak," kecek petugas tadi, "lah lamo Apak duduak siko?" "Sajak kalian mulai rapek tadi, ambo lah tibo," cek. "Lai tadanga dek Apak sabanta ko urang manyumpah?" cek. "Baa lo ndak ka tadanga, nyo ambo nan manyumpah mah," cek. "Baa mangko Apak sumpahi kami?" cek. "Kalian ndak bataratik, sagaek ko ambo, ah. Lah ambo ketuk-ketuk pintu ingin masuak ka dalam. Tapi ndak ado kalian baniaik nak mambukak pintu tu," cek. "Tu mangko ambo sumpahi." "Apak sia?" "Nan ado di dalam ko pemuka-pemuka Quraisy, Pak. Orang yang luar-luar biasa ilmu politiknya. Dan ini rapat rahasia. Ndak boleh sembarang masuk. Apak dari ma? Ado undangan untuk Apak." Galak urang tadi, "Ambo datang ndak karano imbau, tibo ndak karano panggia, datang sorang sajo. Rasonyo di ambo ndak ado nan rasio doh," cek. "Ambo tahu rapek kalian ko kan ka manangkok Muhammad ndak," cek. "Kalau ndak buliah ambo masuak, ambo pulang lai," cek. "Cuma rapek kalian ko gagal, gagal total. Ambo imbauan ka urang Islam, ambo kecekan ka Muhammad," cek. "Baa mangko tahu sia, Pak? Ya, ambo lah tuo ko mah, Yuang." "Bara umua Apak?" "Jan ang tanyo lo umua ambo lai. Dari angkuang gaek ambo. Angkuang lo dari angkuang tu, tu angkuang lo dari angkuang tu, angkuang lo dari angkuang tu lai, tu angkuang lo dari angkuang tu, angkuang lo dari angkuang tu. Ah, gaek jo ambo lai," cek. "Ma nan gaek Apak jo angku kami Adam?" cek. "Alun ado si Adam tu lai, ambo lah 6000 taun umua ambo tu. Jadi ambo lah gaek bana. Dan ambo lah lamo barencana mambunuah Muhammad ko. Sabab inyo nan paliang disayangi dek Tuhan. Tapi ambo ndak punyo kawan, gagal taruih. Pambantu-pambantu ambo juo gagal. Ah, tadanga di ambo generasi muda yang bersemangat seperti ini, ingin melenyapkan Muhammad, timbua darah mudo ambo baliak, tu mangko badatang ambo kamari," cek. "Ka karajo samo jo kalian. Bah, ndak buliah jo ambo masuak," cek. "Ah, kalau itu, lai sabandera Apak jo kami, masuaklah." Ai ko kabanyakan nan nyo tiru di urang politik, Pak. Pandai manyanyuaian diri, samo jo cacak kubin. Ya kan? Di ma inggok, ah, sarupo itu kuliknyo. Tu nan banyak. Di ma nyo inggok, nyo sasuaian kuliknyo jitu. Sabanta lah berkenalan jo Abu Lahab, jo Abu Sufyan, jo Abu Jahil. Lah akrab se. Ah, kato Abu Lahab ko, kok baitu, baa nyo kawan-kawan? Baa, Pak? Dek apak ko lah gaek dari awak, nyo lah pangalaman dari awak, kok inyo se jadi pamimpin rapek, jadi ketua, baa? Ya kan? Ah, mako basamo-samolah urang Quraisy ko maangkek iblis tu jadi ketua. Jadi nan datang tu iblis menyamar wajahnyo sarupo urang. Kini lai ado juo, bantuaknyo bantuak urang, tapi parangainyo parangai iblis. Ado? Ado. Ya kan? Nah. Untuak malinduangi kejahatannyo, ah, kawannyo nyo bunuah. Kan samo jo iblis tu. Akhirnyo tanyo ambo lai, kalau iblis dijadian ketua, lai ka salasai nagarinyo? Indak. Ha. Jadi awak kok ka maangkek ketua, ketua sajo, Pak. Caliak urang jan barhati iblis. Nan saelok Nabi Muhammad ndak ka ado urang tu. Tapi minimal jan maancuakan nagarinyo jo sifat iblisnyo. Kadang-kadang kuniang dek kunik, lamak dek santan, Pak. Dek urang nan ka diangkek ko banyak pitih, walaupun nyo ndak jujur, inyo nan tapiliah. Nyo sogok urang. Ah, nan bengkok nan naiak, nan luruih nan tabanam. Kalau managak marawa tu lah batua co itu mah. Nan luruih tabanam, nan bengkok naiak. Kalau indak, ndak rancak marawa tu. Tapi kok ka maangkek ketua, nan bengkok ko nan ka dibanaman. Nan luruih nan ka diangkek. Alah inyo mamimpin rapek, Pak, sampai di ma rapek kalian sajak pagi ko? Kami marencanakan, Pak, Muhammad ko ditangkok. Sabagian kawan mausulkan diusie. Ma nan rancak, Pak? Sajak pagi kalian rapek lai, lah abih aqua bara kotak tu. Kan? Lah abih lo kue. Ah, itu isi rapek kalian. Ndak ambo tarimo tu doh, kecek iblis. Kan? Nyo potong sapandapek urang tu iblis, Pak. Pak, duo usul kami apak tulak se kaduonyo, kok ditarimo ciek, Pak? Ah, co danga di kalian, ambo ndak sumbarang mangecek doh. Kalau Muhammad tu ditangkok, nyo lapehan dek Tuhannyo baliak. Tuhan nan ma? Nan kecek urang Quraisy kan. Itu nan digantuang di Ka'bah tu, kecek Abu Jahal. Iya kan? Ah, kato iblis mamotong, "Itu patuang tu pandie," cek. "Patuang ma bisa manangkok urang," cek. "Kalian nan eleh," cek. "Nan Tuhan tu Allah." Paniang Abu Lahab, Pak. "Pak," kecek, "apak kan mambantu kami. Ah, Tuhan apak, Tuhan Muhammad lo, ma nan iyo?" Nan Tuhan tu iyo itu, Allah namonyo. Allah yang menciptakan saya 6.000 tahun yang lalu, dan Allah yang menciptakan Muhammad. Dan Allah yang menciptakan alam semesta, dan Allah juga yang menciptakan kalian sekalian. Itu-ituan se kapalo dek Abu Lahab. Jadi, iblis ini bukan mengingkari Allah, Pak. Cuma ndak patuah ka Allah. Nyo maku batuhan ka Allah. Malah di akhirat nanti, Pak, ya kan? Nyo balapeh diri dari urang-urang nan nyo goda. Balapeh dirinyo, Pak. "Inni akhafullah," saya takut kepada Allah. Jadi, iblis hanya mengaku bertuhan, tapi ndak patuh kepada Tuhan. Manusia kiro-kiro ado ndak maniru iblis tu? Agamo Islam. Urang Minangkabau lo lai. Tingga di luak nan tuo. Luak nan tuo tu di ma tu? Di Tanah Data. A lambangnyo tu? Kuciang. Luak nan tuo, lambang kuciang, warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai. Tinggi pangaruah bawibawa, kuniang partando kapanangan. Jadi bendera Batusangka kuniang, bendera luak nan tuo. Nan kaduo, luak nan tangah, simbol sirah harimau campo, barani karano bana. Atau luak Agam. Tamasuak ambo dilahiakan di sinan. Ba mangko Agam namonyo tu barasa dari agamo, luak kurang. Urang sinan banyak pareman lo tu, ko harimau lambangnyo. Nah, luak Agam kurang agamo. Itu dulunyo kecek urang gaek, entah iyo, entah indak. Ado lo ambo tanyo, luak ko artinyo sumua. Ado urang gaek ngecek, kurang. Ha, iyo luak ciek, cek. Ha, luak ciek tu artinyo kurang ciek. Luak ciek, cek, kurang ciek. Jadi bisa sajo artinyo sumua, bisa se kurang. Ah, kito caliak Tanah Data ko, Pak. Iyo kurang tanah nan data siko, itu-itu se nagari tu. Kito turun dari Pasia Laweh tu, Pak, sampai ka Pagaruyuang ko, ndak ado nan data ciek tu. Iyo kan? Ah, nan katigo, luak nan bonsu. Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho. Urang sabananyo nan mangarajoan inyo dapek namo. Iyo kan? Ah, itu dek sabanyo. Apak kan lai tahu sate danguang-danguang. Ah, cubo apak tanyo nan mambuek sate danguang-danguang tu, iyo urang Danguang-danguang atau urang ma? Ndak, Pak. Urang Bukittinggi, urang Agam. Tingganyo di Danguang-danguang. Mangko tasabuik sate danguang-danguang. Baitu jo sungainyo, Batang Agam, nan dapek aianyo urang Pakumbuah. Itu hebatnyo urang saba ko. Kalau urang Sangka ko cadiak candokio ko. Lah bara rektor di Unand satau ambo tu urang Padang Gantiang banyak. Ya kan? Nah, ini, Pak. Orang pintar-pintar. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Ya kan? Atau Golkar, nyo ambiak lambang tu Sangka ko. Ya kan? Manang panjang sajo salamo 32 tahun. Ya kan? Dan tiga bupati Tanah Datar, yang dua sudah meninggal, yang satu belum. Itu dari Golkar ketiganya. Pak Masriadi Martunus. Atau ambo lah diundang samaso baliau tu alun pensiun, ambo lai wirid BKMT kabupaten. Karano wirid tu hari Sinayan, tapaso diantuan ambo sudah wirid tu ka Padang. Sabab ambo ka karajo bisuak. Diantaan dek oto dinas kantua bupati. Ah, sudah tu Bupati Pak Sadik, sudah tu Pak Irdiansyah Tarmizi. Ya kan? Jadi, satiok nagari di luak nan data ko, Pak, lah ambo tampuah ngaji. Ndak ado nan indak lai. Sampai ka Puncak Pato, Batu Bulek, Kawai, Aua Duri, Balai Tongah, Satangkai, Tapi Selo, Tigo Jangko, alek. Lubuak Jantan. Ha. Ya kan? Cubo itu jo siko Limo Kaum, Baringin, Sungai Tarab. Ha. Situmbuak. Malah Situmbuak tu maso ambo ketek tu, Pak, tu takuik bana ambo. Kato urang cindaku banyak sinan. Kiro ndak ciek jo cindaku sinan. Rumah rancak-rancak sinan. Cindaku tu lai tahu ang, ba biai. Iduangnyo ndak babanda je. Tu tangannyo panjang sabalah je. Kalau mandanguihnyo jadi rimau je. Ambo tanyo nah di Situmbuak tu ndak ado tu curito mitos tu mah, Ustaz. Ha, itu dia. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak. Kalau ditangkok Muhammad tu nyo lapehan dek Tuhannyo baliak, kato iblis. Kalau diusia, Bapak? Ha, batanyo ambo ka kalian. Beko kalian mangecekan ambo mamveto karajo kalian ko ndak. Muhammad tu sia kalian agiah gala dulu? Al-Amin. Abang ko kalian agiahnyo Al-Amin gala? Iyo nyo memang jujur, Pak. Sajak jadi rasul ko akidah kami nan ka nyo tuka je. Dahulu anak tu elok bana mah, jujur, ndak pernah bohong. Kami agiah galanyo Al-Amin. Ah, itu je. Muhammad tu urang jujur. Kalau diusianyo pindah ka nagari lain, batambah banyak kawannyo. Kalau batambah banyak kawannyo, beko kawan tu masuak Islam. Batambah banyak urang Islam, batambah banyak urang baco Quran, wirid pangajian, salat bajamaah, azan, itu raso ka pacah gandang talingo ambo mandanga, kecek iblis. Jadi, baa nan rancak, Pak? Bunuah sajo, kecek ambo nan ka kalian danga. Jan diusie, jan ditangkok. Bunuah sajo. Ambo beko maatur acara tu. Iya kan? Salasailah rapek. Iya kan? Abu Lahab ketua, Abu Jahil sekretaris, Abu Sufyan bendahara, ketua satu iblis. Urang kalera sasadonyo. Keputusan rapek, Muhammad dibunuah. Ayat tu kalau kini dibaco, Pak, raso-raso baru turunnyo. Kok kito kaikan jo nan tajadi kini di nagari awak, kan? Raso baru ayat tu turun, padahal lah lamo. Ah, turunlah ayat ko. Disampaikan ka Nabi dek Allah. Acu itu Allah mambukaan rasio urang kapia Quraisy. Kalau baitu, baa ya Allah, engkau harus hijrah, Muhammad. Karena memang engkau akan dibunuh. Kemana aku hijrah? Ke Madinah. Yasrib namonyo dulu. Kalau ambo pindah, ya Allah, umat ambo tantu tingga, ibo ambo. Umat engkau tu dulu pai, engkau kudian. Jadi ndak awak lari dulu doh, kecek Allah. Ah, dulu maso gampo 2009, Pak, ah, gubernur lah tibo di Solok ni nah. Lari. Kan? Ah, nan bagak wali kota Padang ka tapi lauik tu tagak, Pak. Bapidato sinan. Jadi pemimpin ko jan lari dahulu tu, gadang sarawa awak tu. Dilinduangi rakyat awak tu. Ah, pindahlah urang Islam limo-limo urang malam. Tapi Umar bin Khattab mamohon ka Rasul, "Ya Rasul, ambo bukan manyalahi aturan. Cucu ambo ka ambo dukuang baduo. Kemudian ambo ka mambawa kambiang lo agak duo ikua. Iko kambiang ko kasayangan cucu ambo. Jadi ambo mulailah hijrah ambo ko di siang ari, lah malam ari beko ambo mandok." Lai ndak baa, kato Nabi, "Ya Rasulullah, doakan sajo ambo." Umar tu memang bagak, Pak. Indak bagak batinju sajo, Pak. Umar tu ka lalu dari simpang rambatan tu, ah. Ado simpang Gobah namonyo. Atau dari Ombilin naiak lo Ibilih. Tadanga dinyo Umar ko ka lalu sinan, mainda Iblis ko, Pak. Cuitu Umar tu. Takuik Iblis. Kalau Umar nan kini nyo iriang taruih di Iblis, Pak. Atu Umar bin Khattab. Nyo dukuang cucu, hanyo tawaf dulu di Ka'bah. Lai nyo intai ko Umar ko ka pai kama, itu bisiak-bisiak urang Quraisy, tadanga di Umar ko. Ah, nan kalian bisiakan. Kalau ndak lamak di kalian baresokan nak daro, lai iriang lah ambo, ceh. Kan? Ambo memang ka pindah ka Madinah, bukan takuik dek kalian. Tapi dek cinta Allah dan Rasul. Dak talok lah dek urang Quraisy mairiangan Umar tu, Pak. Kaum muslimin, bapak ibu, para jamaah, lah ilang-ilang se urang Islam ko, Pak. Babisiak-bisiak urang Quraisy ko. Beko Muhammad lo ilang lai, ndak jadinyo tabunuah. Kito kapuang rumahnyo lai. Suatu malam dikapuanglah rumah Nabi. Lah matang nah acara tu rasonyo ka mambunuah Nabi. Sanjo-sanjo madeko ko, tibo Jibril ka rumah Nabi. Kalau Jibril tibo tu ndak nampak di urang Quraisy tu doh. Iya kan? Kato Jibril, "Ya Rasulullah, la tabit ala firasyika. Jangan tidur di tempat tidurmu malam ini." "Di ma ambo lalok?" kecek Nabi. "Tidur engkau di tempat Ali, di tempat tidur Ali." Jadi, Ali tidur di tempat Rasulullah. Kenapa? Ketika itu Rasulullah ndak punya istri. Istri beliau sudah meninggal, Ibu Khadijah. Alah baganti jo Ibu Aisyah, tapi Nabi alun pulang. Alun pulang ka rumah Ibu Aisyah tu. Nyo ketek umuanyo baru, badannyo lah gadang. Apa kata Nabi kepada Ali? "Ali, malam kini rumah awak ka dikapuang. Tantu urang Quraisy kok nyo dobrak pintu awak, nan nyo tuju tu dipan ambo, untuak mamaku ambo. Amuah ndak engkau manggantian lalok di siko, ambo di tampek tidua engkau, batuka awak. Salimuik indak?" kecek Nabi. Kalau awak Ali, bah. Ndak lanteh angan ambo doh, ya Rasulullah. Kok nyo pakuak sajo kapak beko dari ateh tu, ambo nan ka mati. Tapi Ali tidak begitu, Pak. "Ya Rasulullah, saya mau, andaikan saya meninggal, dibelah kepala saya oleh orang Quraisy, terserak darah saya, berpisah nyawa saya dengan tubuh, nanti tanah yang disiram darah ini akan bicara bahwa Ali bin Abi Thalib gugur dalam membantu hijrah Nabi." Aco itu semangat pemuda Islam hendaknya. Ndak mancilok cubadak sambia barundo doh. Nyo barundo kecek urang, cubadak urang abih ni. Ah, cubadak indak lo bagarah panjangnyo di tu sangka doh. Cubadak sapanjang tabek. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, kaum, rupo urang Quraisy ko indak lo talok dinyo mandobrak rumah Nabi. Cu itu Allah maliaro Nabi, Bu. Rumah Nabi tu kok didobrak ndak kuaik gitu doh. Nyo palapah kormanyo. Ya kan? Nyo tunggu sajo di lua. Lewat tangah malam, kiro-kiro 1.30, tibo Jibril baliak. "Muhammad, kito barangkek." Kata Rasulullah, "Urang Quraisy ko sadang bajago-jago. Kito baco sajo surek Yasin," kato Jibril. Baca surat Yasin ayat 1 sampai 9. Tibo di ayat nan ka-9, Nabi kalua lai. Urang tadi, Pak, lah minum kopi ginseng, kopi luwak. Iya kan? Tapi kutiko Nabi lalu, mato tapiciang sadonyo. Badan ndak bisa manggarik. Muncuang tangango. Anyo agiah lo dek Nabi kaniangnyo kasiak. "Sanang sakalian, ambo ka pindah," cek Nabi. Jadi, kalau awak takapuang dek musuah, kita dalam berjihad fi sabilillah, takapuang awak di musuah, baco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Buya Sayuti Katab, Pak, urang Lubuak Binturun, Padang, beliau dulu kan tantara Hizbullah. Bulando ka manangkok Hizbullah ko, Pak, nyo naiak sajo ka musajik pakai sepatu, Pak, nyo pijak salapiak. Anan urang lah bi pai tantara lain, Buya ko takalok. Iya kan? Ha, nampak Balando masuak ka dalam, ndak ka bisa lari liau lai. Iya kan? Nyo konsentrasi sajo lai. Baco surek Yasin ayat 1 sampai 9. Ndak nampak di Balando tu doh, Pak. Nyo turun sajo lai. Ha, salamatlah ambo, gitu. Diselamatkan Allah. Nah, tapi kita terkepung memperjuangkan agama Allah. Kalau takapuang di rumah jando lah talak tigo, jan dibaco lai tu. Awak sebagai kepala rumah tangga, paemosi bana. Saketek batangka jo urang rumah, jatuah carai. Den carai rumah kau. 3 bulan sasudah tu alun sampai, dah lah, pangana lah, anu lah baliak. Ya kan? Ha, dipinteh-pinteh bini ko di jalan, japuik lah den lai. Alah dipaelok dah mintuo baliak. Lah elok lah baliak. Rujuak namonyo. Ndak sampai nikah doh, karano idah alun sampai. Ha, lai lo agak satahun, lah bacakak lah liak. Marabo lo, jatuah lo carai je lai. Di apak kalau ado tarabo tu ka urang rumah, jan carai jatuahan, ambiak cucu dukuang ka laman. Ha, tu dah bituannyo. Lalok yo nak, jan banyak parangai nak. Doa apak inyiak panyaba yo nak. Kok ndak ado ang lajak sari, nenek ang ko den tingga lai ko, Mat. Ah, jatuah lo carai sakali lai. Lah duo. Atau lah dipaelok lo di mak rumah baliak, Sutan. Bapikialah Sutan nan katibo yo. Di ambo kok dapek adiak ambo lakinyo Sutan ciek se. Biaso pariuak jo sanduak tu nyo, supayo samba ko jan anguih, iyo dikacau samba tu jo sendok dalam kuali. Sapandai-pandai awak mangacau samba, kecek mama rumah, iyo balangkang jo sendok jo kuali biaso tu nyo. Jagolah jan sampai kuali pacah, sendok patah. Ya kan? Anak Sutan lah barampek, lah gadih-gadih, sabanta lai ka baminantu. Ha. Saba se Sutan lai yo, lah duo kali mah, kecek mak rumah. Ayo, kecek. Ndak lamo lah tangka lah liak jatuah carai. Lah bara? Ah, lah tigo. Lai buliah jo baliak lai? Eh, ndak. Ha. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh, apak sudah tu, kayaknyo gantan. Jan capek nah tarabo jatuah carai. Nah. Lah carai tigo, ndak bisa lai. Kiro jando ko tambah rancak dicaliak. Nyo lah pakai badak Avon, kukunyo sirah, bibianyo sirah, rambuiknyo ijauan. Ya kan? Nyo pakai parfum nan maha tu. Basalisiah jo awak di pakan kami tu sangka. Ya kan? Nyo sadang bali lamang limo kaum nan sagadang dorom tu. Ndak ado lamang di tampek lain nan sagadang lamang limo kaum ko doh, Pak. Ado. Alah, bakode-kode lo liak nan padusi ko manaruah ati lo ka suami ko baliak. Nah. Ha, bacari kesempatan naiak pukul 11 malam ka rumah jando ko. Nyo kapuang dek pemuda. Pemuda tahu, jan dibaco lo surek Yasin. Ndak ka mangkuih ka inyo tu doh. Manyarah salalai. Jadi, surek Yasin tu untuk memperjuangkan agama Allah, kita terkepung, baru itu dibaco. Ah, baru sinan di tangah tulang pungguang namonyo. Sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari, tasabuik di namo, taimbau di gala. Sesuatu itu disesuaikan apa kegunaannya. Mor jo bauik kan samo basi tu, Pak. Tapi kalau salah awak mangunci, baa daratnyo? Lecet. Ya. Ah, kama Nabi, itu nan dimukasuik dek Allah, "Wa yamkurullah." Allah manipu daya urang Quraisy tadi. Ah, koko ko ndak nyo baco dek urang-urang, Pak. Hanyo lakuan lo nan sarupo urang Quraisy tu baliak. Ya kan? Nan kecek inyo mambunuah urang, rahasionyo ka tatutuik. Tapi samo jo mandok di baliak rangkiangnyo. Rangkiang ko kan dak ado nan badindiang sampai ka bawah doh, Pak. Iya kan? Kapalo tasawok sampai di pinggang, kaki nan tampak ko nan ditungkai urang. Kini baitu sajo lah sajak sudah disidang. Sasa tibo tu mah, Pak. Tu. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, kama Nabi pai lu? Pai baliau ka rumah sahabat utama Abu Bakar Siddiq. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kato Abu Bakar. Di Abu Bakar ko rupo lah takantuak tadi, Nabi tibo sudah manjawek salam tu, nyo kuok. Begitu kuok muncuangnyo tangango, hanyo sumbek sakali jo pungguang tangan. Ya kan? Jadi kalau kito kuok, Bu, jan dibukak nah muncuang tu laweh-laweh. Masuak setan ka dalam. Nah. Ndak setan sajo, Bu. Awak lah gaek ko, Pak, kalau kuok tu gak tahan daguak ko tu. Ado, Pak, ndak amuah lai, nyo lah ganjia awak lah gaek ko, Pak. Ndak amuah babaliak bitu sajo lai. Ndak amuah baliak ka bawah. Adiak ambo sanak bapak sabatang ko sabitu. Bapaknyo nan tuo, bapak ambo adiak bapaknyo. Tahun 55 lahianyo. Kuok tu, ndak amuah lai ka bawah ambo tu. Baitu sajo. Apo ilo ka rumah sakik lo. Tu awak lah gaek ko, cik, Pak, jan diputa-puta pinggang. Kan ado anak muda sambil duduak, pinggangnyo. Awak lah gaek jan, Pak. Ndak babaliak pinggang Pak tu lah bitu. Minyaknyo ndak ado lai. Tapaso lo dibawo ka Barulu, ka Barulak lo. Nah, baru nyo uruik urang sinan. Alhamdulillah, Abu Bakar, saya terbebas dari pembunuhan, diselamatkan Allah. Sekarang kita jalan ke Madinah. Engkau yang menemani saya, itu kata Allah. Anak-anak ambo lah buliah pai, ya Rasulullah. Alun, awak se baduo. Ambo jagoan anak ambo lo, ya Rasulullah, bapitaruah ambo. Jagoan anak nan paliang gadang. Namonyo Abdullah. Inyo urang apo ko, Pak? Diplomat ulung, anak Abu Bakar ko. Dapek dinyo ilimu ayahnyo ko. Abdullah, iyo, Yah. Kami ka barangkek jo Rasulullah malam ko ka Madinah. Kok bara ari ka sampai, nan jaleh dimuloi jalan. Orang Quraisy terkecoh. Mereka pasti ndak bersenang hati. Engkau selidiki, ya nak, apa kegiatan orang Quraisy setelah mereka itu terkecoh. Jadi, ya. Tidak jago lo anak nan padusi, nan santiang mamasak. Pandai mambuek tunjang urang kapau, randang urang gurun, kan? Santiangnyo, lamang limo kaum. Namonyo Asma. Asma, baisuak kami mandok dulu di Gua Sur, antaan makanan ka sinan dih. Jadi, ya. Tu dijago lo anak nan padusi ciek lai, Aisyah. Aisyah, engkau istri Rasul. Rasul belum pernah pulang ke rumahmu. Jaga kehormatannya, nak. Ayah akan pergi dengan beliau. Jadi, ya. Tu dijago lo tukang gubalo kambiang, namonyo Amir. Mir, sambia gubalo bisuak apuih jajak kami, yo. Insya Allah, kecek Amir. Kalau diapuih jajak tu ndak nampak arahnyo. Anak baliau batigo, pambantunyo ciek, patuah kasado. Kok nyo jawek jo bahaso Minang lah kecek ayahnyo tu, kiro-kiro itu katonyo. Ayah, sabanyak kato-kato ayah bapitaruah ka kami, tu samo jo padi boneh satangkai, indak saincek jo nan ampo, bak kayu tareh samato, indak bacampua jo panguba. Jo tangan kanan ambo ganggam, jo jari manih kami punjuangi, sampai dilatak dalam ati, disimpan dalam batang tubuah, dikunci dalam sanubari. Kok lai umua samo panjang, kok ayat di kanduang badan, ndak kami kalupoan pitaruah ayah tu doh, yah. Kok jo bahaso Minang baitu, anak Abu Bakar ndak co itu lo ngecek tu doh. Awak ka bajalan jauah, anak patuah, sanang ndak ati? Sanang raso disiram aia mawa nan bak diureh pati santan. Ya kan? Sanang ati tu anak patuah-patuah tu. Pai Nabi, karano ari lah ka manjalang subuah, mandok di Guo Sur lo. Sabalum masuak guo, kato Abu Bakar, "Ambo pareso lo, ya Rasulullah, kok ado beko kalajengking di dalam ula?" Pareso di Abu Bakar, lai ndak ado doh. Guo Sur tu ambo cubo masuak, Pak. Ambo kan 160 tinggi ambo ko nyo. Ndak tamuek tagak. Kalau lalok, ndak bisa munjua. Tu sampiknyo. Ya kan? Tapi Nabi, dek ati baliau tu dakek jo Allah, walaupun dikaja musuah, dek latiah bajalan, tibo dalam Guo Sur tu lansuang lalok lai. Atu urang dakek jo Allah. Jadi ambo kalau sadang mangaji ko, ado jamaah lalok, ndak tasingguang ambo tu. Itu tando atinyo sanang tu, dakek jo Allah. Kalau urang atinyo ndak sanang tu, ndak amuah matonyo lalok. Banyak pikirannyo. Urang takalok tu tambah barek, tambah barek jo badannyo, ya kan? Masuaklah Abu Bakar ko maangkek kapalo Nabi ko, nyo latakkan ka ateh paonyo untuak jadi banta. Ah, tu barek-barek jo, ah, masuaklah tumik Abu Bakar ko ka dalam lubang. Kironyo lubang ko lubang kalo, Pak. Nyo gigik, naiak bisonyo ka ateh. Ka dijagoan Nabi sadang lalok, ko sakik ndak tahan. Titiaklah aia mato baliau tibo di muko Nabi. Tu tangek aia mato, tasintak Nabi. "Kenapa engkau menangis, Abu Bakar?" "Ambo ndak manangih doh, Rasulullah, ambo manahan sakik. Titiak aia mato ambo." "Sakik dek a?" "Digigik kalo, ya Rasulullah." Nyo kabek dek Rasulullah jo sorbannyo sakali, supayo biso jo naiak ka ateh. Tu nyo turiah kaki tu. Ya kan? Ha, nyo campakan darah biso tu kalua. Tu nyo betuan ampu jarinyo. Kan? Ha, nyo ubekan kana luko tu. Karena Rasulullah memohon kepada Allah, sehat kaki Abu Bakar. Ah, jadi aia mato ko rupo, Pak, ado ampek macam mangko kalua. Partamo, manahan sakik. Kaduo, galak talampau asik. Kalua aia mato tu. Nan katigo, rusuah. Nan kaampek, aia mato buayo. Ah, tu induak-induak nan banyak. Saketek manangih, saketek manangih. Nan manangih antah. Padohal awak nan salah manangih, yo. Tu aia mato buayo tu. Yo bana manangih Abu Bakar ko lai. Sakik jo Abu Bakar, baa ko manangih engkau? Ambo cameh, ya Rasulullah, awak tatangkok lai. Baa itu? Talingo ambo mandanga ratusan kaki madok ka guo ko, Rasul. Nyo pareso ka dalam, tatangkok awak. Kata Nabi, "La takhaf." Jangan takut. "Innallaha ma'ana." Allah beserta kita. Sudah Nabi mambaco itu, lawah basarang sakali, Pak, di pintu guo tu. Nyo buek sarangnyo di lawah. Lawah ko kan ndak lamo mambuek sarang dari aia ludah tu nyo, Mak. Tu ko ndak tagok. Sarang lawah tu, gunonyo dinyo tu untuak manjariang makanan. Iya kan? Kalau rangik tibo di banang lawah tu, tasangkuik mah, Pak. Tapi kok kumbang nan lalu ka banang lawah tu, ndak banang tu se nan putuih doh, Pak. Jo lawah-lawah tu lari. Acu itu jo undang-undang hukum dibuek urang nan banyak. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Kan? Kalau manciluik buah coklat, kanai satahun 2 bulan. Marampok uang negara. Ha, ya kan? Banyak ndak basuo sajo. Ndak basuo tu lai tahu, Pak, sababnyo tu. Nyo bagi pitih tu jo urang nan ka manangkok. Tunggu ndak basuo nyo, Pak. Itu. Tapi tu di nagari awak ndak ado tu, di Amerika tu. Tibo urang Quraisy nan, kito caliak ka dalam ko aja. A nan ka dicaliak ka dalam, cek kawannyo. Bab itu, kalau masuak Muhammad ka dalam, tangga lah banang lawah ko, cek. Ko banang lawah ko utuh, cek. Begitu Allah memelihara. Ndak jadi urang tu masuak doh, Pak. Padohal Nabi di dalam. Pai sajo lah. Lah jauah urang tu, beko kalua lo Nabi baliak. Lah bara kali Nabi selamat. Nah, jadi dalam hidup ini, Pak, kebaikanlah kita lakukan. Kalau kebaikan nan dilakukan, Pak, itu balasannyo paling randah 10. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Kalau kita berbuat baik, paling tidak balasannya 10. Banyak dari itu bara? 700 kali lipek. "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsali habbah ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Dan bisa lebih dari itu, tidak terhingga balasannya. Tapi kalau mambuek nan buruak awak, Pak, ya kan? Ciek dibuek, ciek balasannyo, Pak. Baniek awak nan buruak, dinasihatinyo dek nak kawan, ndak jadi awak mambuek nan buruak tu doh. Dapek pahalo jo awak ciek, Pak. Begitu penyayangnya Allah. Jangan ditiru urang Quraisy itu. Setiap hari berbuat baiklah. Apa kebaikan yang bisa kita lakukan? Balasannya 10 kali lipat paling rendah. Paling tinggi tidak berhingga. Ndak bisa dihitung. Begitu rahmat Allah kepada orang berbuat baik. Kalau orang berbuat buruk, rencana tu dipatahan dek Allah. Dipadia, dipadia, dipadia lo. Ha, ko dibuktikan dek Allah. Akhirnya orang tu menyesal. Nan ka taniayo tu ndak ciek-ciek. Anak awak dibuli urang lah tu, Bapak. Buli namonyo kini. Ya kan? Nah, itu nan ambo katoan tadi. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mangancibia sakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Itu dia. Jadi berbuat baik ajalah. Lah duo kali Nabi diselamatkan Allah. Tu bajalan lah baliak-baliak. Ya kan? Tibo lo urang mangaja 100 urang. Tapi nan anak buahnyo, nyo suruah baranti. Ah, katonyo, "Itu ndak Muhammad tu lah, salah kaja awak mah." Baa kok itu, katonyo, nyo ingin mamiliki hadiah ko banyak untuak inyo. Beko anak buah ko diagiah se bara sukonyo magiah. Ya kan? Ha, namonyo serakah. Sampai kini urang nan model iko ko serakah namonyo. Nah, urang tu namonyo Suraqah bin Malik. Anak buahnyo duduak ka kemah baliak, nyo kaja sorang. Nyo pakai padang, dia jago berkelahi. Inyo maayunnan padangnyo ka ateh, tapaleset kaki kudonyo. Jatuahnyo dari kudo tu baguliang-guliang, tibo di batang korma, patah tulang rusuaknyo tigo. Baguliang baliak, tibo di tumik Nabi. Kok awak Nabi, bah? Tu ditijakan sajo lah itu, yo. Itu tandonyo awak pandandam. Nabi indak. Ndak amuah Nabi mijakan tu, Pak, walau urang tu ka mambunuah inyo, nyo jagoan. Ya kan? Bisuak ko kok ka latihan naiak kudo jo Surakah, pai ka Bukik Gombak basangka deh. Jan dakek nan sampik ko je. Ah, diubek dek Nabi tulang rusuaknyo tu. Sehat dengan izin Allah. Ah, kato Surakah tu, "Muhammad, indak curito urang se engkau elok laku doh. Ambo mambuktikan kini. Ambo yakin engkau tahu ambo ka mambunuah engkau. Tapi begitu ambo KO, malah engkau membantu saya. Muhammad, selamat jalan ke tempat tujuanmu yang baru. Kami barundo siko. Kalau ado musuah mangaja nan lain, kami nan ka mambabatnyo." Jadi barubah lawan jadi kawan. Kalau awak pamaaf. Nah. Di kok ado urang malarian bini awak, Pak, maafan se lah inyo. Katuju na dek ang bini den ko, cek. Iyo dah, cek. Ah, baolah. Bia den cari nan lain. Aden tahu lo, kalau lah amuah bini den lari jo urang, tando ndak katuju den. Tapi aden kan salah ko, dah lah, lah den maaf ang nang. Piang paliaronyo yo, cek. Gadang pahalonyo, Pak. Berbagi. Jan bacakak lo jo urang tu. Banyak padusi nan lain gantinyo. Ya kan? Barang bacakak. Baliak se ka ambo, kalau bini lah amuah lari jo urang, lai katuju jo awak ni? Indak, jadi cari jo. Apo lai mandandam ka urang nan malarian tu? Ado guno tu. Jalan jo Nabi taruih, tibo namonyo di Kuba. Nyo kapuang lo di urang 75 urang. Ye. Ndak ka bisa gai Nabi malawan 75 urang, Pak, pakai sanjato sadonyo. Cuma urang nan mangapuang ko ndak tantu dinyo nama nan Nabi. Nabi kan baduo jo Abu Bakar. Nan ka dibunuah tu Nabi. Kini ko urang ko baduo, nyo samo tinggi, bajunyo samo putiah, nyo samo gagah. Tuo-tuo Nabi satahun. Adek nyo ndak tahu, nyo tanyo dulu. "Man anta?" cek. Anyo batanyo tu pas lo ka Nabi. "Man anta?" cek. Nabi santai se tersenyum. Abu Bakar cameh tu mah, Pak. Apa kata Nabi? "Ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim." Ah, kecek urang tadi. Bantuak urang kanai anonyo, bantuak urang pikun. "Baa kok engkau co iko?" cek. "Benarkah engkau cucu Abdul Muttalib?" "Iyo," kato Nabi. "Anak Abdul Talib tu Abdullah, Abdullah tu ayah ambo. Kutiko ambo dalam kanduangan, baliau lah maningga." "Engkau sia?" kato Nabi. Nabi lo tanyo lai. "Ana Buraidah bin Hashim." "Saya Buraidah, anak Ha." "Kampuang engkau di Yaman?" "Iyo." "Ah, yo kakek ambo bacurito, nyo babini di Yaman ciek, engkaulah anaknyo. Ayah ambo yo bacurito, nyo punyo cucu di Makkah, namonyo Muhammad, ayahnyo Abdullah, kakeknyo Abdul Muttalib. Abdul Muttalib tu sabapak jo ambo. Mujua ambo batanyo tadi, Muhammad, kalau indak gapuang mambuek lamak, cadiak mambuang kawan ambo. Bab itu, sabananyo ambo diupah untuak mambunuah engkau. Tapi kironyo engkau cucu ambo, ambo bangga cucu ambo jadi rasul. Walaupun engkau tuo dari ambo, manyuruak bungkuak malompek patah." Nyo tuo Nabi dari nyo, Pak. Nyo bini mudo dek Hasyim. Jadi urang bini mudo ko sajak dulu lai, Pak. Jadi apak kok ka babini duo lo, babinilah. Tapi kecek ka ibu dulu, jan babini-bini se. Nah, supayo jan takicuahnyo. Jadi baa kato Nabi, "Ndak jadi engkau mambunuah ambo?" "Ndak. Ambo masuak Islam, Muhammad." Ha, co itu Allah mamutabaliakan, Pak. Jadi jan cubo-cubo manipu Allah lai. Ndak ka tatipu doh. "Kawan engkau nan 74 urang ko baa?" kato Nabi. "Nan biasonyo patuah sajo ambo mah." Kawan-kawan, urang nan lah kito kapuang kini ko, yo urang nan ka kito bunuah bana. Tapi setelah ambo dialog jo inyo, kironyo cucu ambo. Ndak jadi ambo mambunuahnyo doh. Ambo lah masuak Islam, kawan-kawan baa? "Oke, bos," kecek urang ni. Akhianyo sadonyo masuak Islam. Ari Jumaik kutiko tu. Ya kan? Lansuang tibo parentah Jumat dari Allah. Nabi bakhutbah di ateh tunggua, korma sudah batabang lah. Kemudian orang tu diaja se rukuak sujuik. Ah, nan ka nyo baco urang masuak Islam baru. Ya kan? Ha. Sekarang memang dibikin di sana itu masjid, lebih dahulu itu masjid tertua di kota Madinah yang dahulu namanya Yasrib, namanya Masjid Quba. Sia nan masuak ka dalam, sambayangnyo duo rakaat, samo pahalonyo jo pahalo umrah. Nah, kabanyakan urang ndak itu nan nyo kaja tu, Pak. Urang di lua tu banyak mampasewoan unto untuak diracak. Hanyo bafoto jo unto nan katuju ninyo. Ndak sambayang ka dalam tu. Cak jo bini awak bafoto lai. Sudah Jumaik lah berkumandang salawat. Ya kan? Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Bergemuruh salawat menyambut Nabi. Dari ma? Dari urang Islam Madinah, nan lah labiah 400 urang. Barabuik urang ko, "Ka rumah ambo makan, ya Rasulullah, ka rumah ambo makan, ya Rasulullah." Kalau makan Nabi tu ka rumah nan sorang, nan sorang indak tu mupeknyo. Nyo lapen untonyo di Nabi. "Unto ambo ko cerdas mah," kato Nabi. "Dima unto ko baranti beko, bawo makanan ka sinan. Nan lah masiang makanan untuak ambo, bawo ka sinan." Ah, baranti unto di suatu bangunan. "Bangunan a itu tu?" kato Nabi. "Tu panti asuhan mah, ya Rasulullah." Jadi, iyo hebat unto tu, Pak. Tantu dinyo tampek anak yatim dirawat. Urang ado nan tak acuah sajo anak yatim ko, Pak. Malah nyo ariak. Dek Allah ndak buliah maariak anak yatim ko. Ah, dibawo makanan ka sinan, sinanlah Nabi makan basamo-samo jo masyarakat, jo anak yatim. Lai jadi Nabi tabunuah? Indak. Walaupun beda peristiwa, tapi ceritanya hampir sama. Yang jelas, tipu daya yang dilakukan oleh manusia, biar dia berpangkat tinggi, berkuasa, tidak akan mempan melawan tipu daya Allah. Sekarang kita sudah memasuki bulan yang kedua di tahun baru Hijriah 1444. Sajak jago lalok sampai lalok baliak, baniaiklah kito dengan ikhlas berbuat kebaikan saja sampai kita meninggal. Kebaikan itu bukan dengan uang saja. Ya kan? Menyenangkan hati orang juga berbuat baik. Senyum kepada orang juga berbuat baik. Malah Nabi mengatakan, kalau kita tersenyum bertemu dengan saudara kita, itu sadakah. "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum bertemu dengan saudaramu, melihat wajahnya, itu sedekah. Jadi, kalau pancikik awak basadakah jo pitih, galak sabanyak. Ya kan? Pi jan galak sorang. Ya kan? Nah, itu sudah merupakan kebaikan. Saya doakan jamaah Masjid Raya Limau Kaum diberikan oleh Allah selamat di dunia, selamat di akhirat. Rahmat di dunia, rahmat di akhirat. Berkah di dunia, berkah di akhirat. Itulah tausiah kita pada malam ini yang diprakarsai oleh anak-anak muda kita, remaja Islam. Mudah-mudahan anak-anak muda kita ini menjadi tunas muda pengganti kita yang tua-tua yang telah hampir ke liang lahat ini. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh masyarakat, niniak mamak, imam khatib, qadi tuanku, bilal, dan para tuan guru, seluruh buya-buya dan ustad-ustad yang hadir malam ini, saya mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika. Allahumma gfirli. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.